Jesu nei hi na nuam ti hong kipat masangin ka testimony sei ta ding e. 81 September in, Rom bung 6 chang 1na pat na ka sim suah ahihleh, ipi diam lhagao pawlna ka changin, chonset kihetna, chonset kisihna ka nei in. Chang 17, chang 11. Hichi bangbang chu nangho zong chonsetna lamah a thisan kigel un lang, Pathian lamah Khrista Jesu ah a hingin kigel un, ti kan sim khun ka hong kihechian in, ka hong piangthak in. Chi chu 81 September la hi. 82 in Dinwiddie Memorial Bible School Mission Compound ah ka hong lut in. 85 May last la hintin, Mission Compound apat na Matalam Pulen, Matalam Pulen a ka pansa Mission Compound a sikul ka kai zi ahi. Nilhah sanga sikul kikhana hi Matalam Pulen ka omna ka zutna ahi, ta sungpi a ti khu um nailou. Hichi phei ka lam zopna a khu Jesu nei hi na nuam ti hi hong kilang a, ka lam zopna a chu a thu zosia hong kilang. Ahi a la lam zop petna chu kizih theilou ahi a chu, ka lhun a ka Bible ka sakhau ka koih a, a thu chu chang khatna ding, thunon ding, chang nih, chang thum ding ti chu kan zih tuah a, ta chu kan bawl ahi. A omdan chu, van Kanan ka en ding, leiset ka khualzinna, damsung hinkhua Aigupta a hah talui, ka Lal Jesu nei pui in ti khu a chang masa lam a pong di dan chu, ka dinmun chu na, ka genthei ka liangvai dan chu ka ti. Hijongleh, hichi chu a chang bul lam a hong pang a, a chang masa lam a Jesu nei hi na nuam, Jesu nei kipana ti a hong om hi, kei zong ka kipan, kidang ka sa. Chi chu ka la bawl lai a ka dinmun, ka hin dan chu hichi chu ahi. Jesu nei hi na nuam, kipana thuguk hi. Ka kha a muanna hon pia, Jesu nei kia kipana. Jesu nei pilna bulpi, Jesu nei hauna bukim, Jesu nei zaw vannuai toh kikhenna. Jesu ka nei hi ngen, kimvel ning vannuai a, ginna in ka mu chian ta. Cross tunga sihna men, Jesu nei pilna bulpi, Jesu nei hauna bukim, Jesu nei zaw vannuai toh kikhenna. Jesu nei hi na nuam, mihaute nei zou lou, mipilten theisiam lou, huaiziak a dangtak hi hiam? Jesu nei pilna bulpi, Jesu nei hauna bukim, Jesu nei zaw vangnuai toh kikhenna. Van Kanan ka inn di, leitung ka khualzinna. Aigupta a haksa lua, ka mang Jesu hon pi in. Jesu lei pilna bulpi, Jesu lei hauhna bukim, Jesu lei zaw vangnuai toh kikhenna. Jesu lei pilna bulpi, Jesu lei hauhna bukim, Jesu lei zaw vangnuai toh kikhenna.